هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. واخفض جناحك للمؤمنون. واخفض جناحك للمؤمنة. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السائل عن خدمته، وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا محمد بن خازم، حدثنا أعمش عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ثم أخذ النبي صلى الله عليه وسلم جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لم؟ قال: لعله يخفف عنهما، لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, babul istisqa'i ko fil masjidi. Babol ɗo ngol ɗo jangina haala wato yarnitaaki fil masjidi, nder juulurde al jami'i, jami'ire. Naane ka wurtanno yaha haa yaasi, ngam yaasi man ɓuri feesaago. Nden bo tora Allah haa ton hinnuye jippan ton. Dagan himɓe to kere saati himɓe tora ndiyam haa nder juulurde jami'ire na? Bukhari wi, حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا أبو ضمرة. Abu Damrata yecci amin. Bukhari wi kanko woni Anas ibn Iyad al-Madani. قال, Anas wi, حدثنا شريك، wato حدثنا شريك بن عبد الله بن Abi Namirin. Sharik ibnu Abdillah ibn Abi Namirin yecci amin, annahu kanko, sami'a o nani, Anas ibn Malikin, Anas yadhkuru ɗon inna, o wi anna rajulan dakhala yawmal jum'ati min babin. Ni Anas ka wi. O wi woodi gorko goɗɗo feere. Woɓɓe wi kanko woni Ka'b ibn Murra, woɓɓe wi ɗum Abu Sufyana. Amma laataaki maako gorko man ɗum Ka'b ibn Murra, kanjum ɓuri. Ngam ko nden ɓe wi Abu Sufyana may silmay. Ka'b ibn Murra o nasti nyande jumɓaare. O nasti juulurde Annabiijo, o nastiri haa dammugal, kana laatiingal wujaha fefndaade al-mimbari, wato mimbar. Dammugal haa o nastiri ɗo, ngal ɗon fefndotiri be mimbar Annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaake o nasta, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qa'imun dariiɗo, yakhtubu o ɗon khutba. Ko o nasta juulurde ɗo ma o tawi Annabiijo ka ɗon dow mimbar ɗon khutba. Fastaqbala Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama. Ka'b ibn Murra go, nde o nasti juulurde may sey o huusiti dow Annabiijo. Qa'iman yaake maako o dariiɗo. Faqala sey Ka'bu wi, ya Rasulallahi, halakatil mawashi, dabbaaji pat halkidi. Wato iyeende walaa, huɗo timmi, warti hokkere ɗon mbara dabbaaji. Wanqata'atis subulu, ɗate bo ta'i. Ɗate ɗe geelooɗi tokkanno, yaha dura go pat, warti walaa ngam ko nyaame geene man walaa. Fad'ullaha, toru Allah, yughithuna, o yarna amin. Kanjum on o faaba amin man. Toru Allah yarna amin. Qala Anas wi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, farafa'a ɓamti yadayhi juuɗe muuɗum ɗiɗi fuu, ɓamti junngo maako. Faqala Annabiijo wi, Allahumma ya Allah am, asqina yarnu min. Allahumma ya Allah am, asqina yarnu min. Allahumma ya Allah am, asqina yarnu min. Nde tati. Qala Anasun, Anas wi, wala naa non, wallahi hunoraaki innde Allah, ma nara min ngi'ay fis sama'i haa asama min sahabin duule, wala qaza'atin duule walaa, ta'e duule man ma walaa. Wala shay'an, walaa huunde. Asama ɗon laaɓi tar. Hidde Annabiijo do'a ɗo, Anas wi wallahi walaa ko woni haa duule ɗo sam, walaa duule, ta'e duule man ma walaa, accu duule. Duule ɗon laaɓi tan. Wala shay'an, walaa huunde nde iɓɓe alaama way ɗo ɗum nargewol ka walaa. Wa ma baynana wa bayna sal'in min baytin wala darin. Wakkati man bo Madina man yimɓe ɗuuɗay nder maago. Hakkunde juulurde Annabiijo man be hooseere Sal'u wonnde yaasi Madina man ɗo, saare ko woore walaa. Maana to a ɗon dari haa juulurde Annabiijo ni, a ɗon eewa hooseere man. Na a yi'ay daayiiɗum kadi, ɗum nyiɓay. Walaa daari, walaa saare. Qala Anas wi, Annabiijo nde wi, "Allahumma isqina, Allahumma isqina," nde tati. O wi, "Fatala'at sahabatun." Wakkati man sey sahabatun duule, ruuldere ɓaleere, fatala'at ɗelliti, min wara'i gaɗa hooseere man. Tunde walaa ko ɗume wakkati man iggoy nyiɓaalo. Hooseere man tan ɓe yi'ata. Ni Annabiijo do'i nde tati, sey ɓe laari duule, sey wurti ɓaawo hooseere man tan. Walaa o wurtini adaduuji ɗuuɗɗi fa. Hannde ɓe senda istigfaruuji iyeende toɓa, hannde be jaango, be faɓɓi jaango, ɓe wurtina millionji. Kanko ɓamti junngo kam, o wi, "Allahumma isqina, Allahumma isqina, Allahumma isqina." Duule sey fuɗi tan. O wi duule ɗo, Anas wi, ɗe wangi ɓaawo hooseere go, mislu, a wi'a ɗum yeru at-tursi, wawarde. Falamma, nde ɗo wara ni, nde ɗo wara, Anas wi, falamma tawassaɗat, wassaɗati sama, nde duule go tumbi asama, ɗe wari haa caka cak asama, intasharat, sey duule sankiti. Summa amɗarat, hoosi duule go tomni. Anas wi, wallahi, ma ra'ayna, min ngi'ay ash-shamsa, naange, sittan, nyalɗe 6. Nyalɗe 6 ɓe yi'ay naange, iyeende tan, jemma be naange. Thumma dakhala rajulun, hooti gorko nastiri min dhalikal babi, ko ɗum oya to go, ko goɗɗo feere. Ban no en janngan no ko nde, faqama dhalika rajulu aw ghayruhu, ko tanaa maako. O nasti, o wurti nder iyeende haa juulurde, o hooti saare, ɗam accay toɓugo haa jumɓaare lori yalti, o lori o wurti nder saare maako, wari o nasti nder juulurde man nder iyeende, o wa'i dow mimbar go, jokkan khutba, sey gorko nasti. Min dhalikal babi fil jum'ati al muqbilati, jumɓaare hoosutunde go. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qa'imun yakhtubu, Anas wi Annabi ɗo dari khutba fahin. Fastaqbalahu, gorko go huusiti mo. Qa'iman, yaake maako o dariiɗo. Faqala, o lori o wi, ya Rasulallahi, halakatil amwalu, jawle lortino bo fahin halki, ndiyam timmini ɗum kadi bo. Ɗuuɗi, iyeende toɓa jemma be naange, dabbaaji go waɗi ka halkugo tan. Ndiyam ilni ko lutti go. Wanqata'ati subulu, ɗate go ta'i ko toye fahin ndiyam walaa haa to kaɗa. Naane bo ɗate go ta'ino ngam ko dure walaa, hande bo ndiyam man ɗon ilan haa ɓuri sembe haa warti ndabbawa be ɓii Aadama fuu fotay tokka ton. Fad'ullaha yumsikha, toru Allah, o nanta iyeende man, o joga ɗam jotta kam. Ɓii Aadama. Qala, Anas wi, farafa'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Annabiijo ɓaŋti yadayhi, juuɗe muuɗum ɗiɗi fuu fahin. Haa riwaya feere, farafa'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yadahu, amma ɗo a yi yadayhi fahin. O ɓaŋti juuɗe go ɗe ɗiɗi fuu. A yi khutba man, kamɓe na way ɓe jogan ɗereeji. Joga ɗereeji ɗo jannga, walaa. O kam ɗereeji ka ga'en ga'en o ɗo fuɗɗi. Amma daga zamanu Annabiijo man kam, ngeendam sahaabo'en, tabi'inko'en ɗo pat anndal man haa ngaandi woni, ko ɓe nani fuu ɓe jogan. Haa tabi'inko'en hedduɓe nder tabi'i tabi'ina on, anndal fuɗɗi jippugo haa dow ɗereeji. Warti sey winnda winnda. To winndi go ma sey yaha tokkita, dursa dursa. To dursi go ma tokkita, takraaru. To waɗay non go fahin ɗum majja. Doole tum ɗerewol ka a ɗo jogi, to nana a fotay a wi'a ko ɗume. To amma a yi Annabiijo, zamanu maako walaa haala ɗerewol, kanjum waɗi Bukhari wi farafa'a yadayhi. Dow mimbar ma o ɓamti juuɗe maako ɗiɗi fuu ni. Enen kam goɗɗo wi ɓamtan jotta kam to naa o ɗaɓɓita jiiba gaarewol maako nde dabareeji ɗon jotta, gaarewol ma be jiiba, lowa ɗerewol ɗereeji man nder. Waɗan to o yotti haaje o khutban walaa ɗerewol, bisimilla. Kala jumɓaare fuu banni, to o hooti o taskita deydey ko o khutbata jumɓaare waroore man, o dursa ɗum. O wara o wa'a dow mimbar o dursa, o jannga. Kala ko fe'i haa nder asaweere man pat o waɗa nder khutba maako ma o khutba. To o waawan bo wakkati o wari o jooɗi dow mimbar man o shiryata khutba man. Ɗo fuu to o yotti non man o waɗa. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama farafa'a, ɓamti yadayhi, juuɗe muuɗum. Thumma qala, hooti Annabiijo wi, Allahumma, ya Allah am, hawalayna, bangeeji amin, wala alayna, na dow amin. Tore iyeende, o tori iyeende. Iyeende go ɗuuɗi, jotta kam ɓe wi sey o tora Allah nanta ɗam. To, jotta kam, na Annabiijo tori iyeende man helta fa. A'a, torra iyeende man on o tori ngam haa to ma halakal malu mawashi wa ja'al iyalu. Haa ɗo bo, fa in halakatil amwalu wa tahaddamal bina'u, to yiɗi man yirbi wala haa ɗo wona. To jotta kam, asee haala halkugo dabbaaji be yirbuki ci'e, kanjum kam ɗum torra iyeende ma. Na kanjum o tori, ɗum fe'i. To o ɓaŋti junngo maako, sey o tori Allah ɓaŋta torra iyeende kam. O hoora ɗam, o hoo'a ɗam, o hoora haa nokkuuje ɗe o tammi luttugo, ngam heɓa bote ndiyam man lutta. Na ɗam helta cak ba. O wi: "Hawalaina, bangeeji amin, wala alaina, na dow amin. Allahumma, ya Allah am, halfitin iyeende nde alal ikami, dow waato kooseeje", amma kooseeje pamare ɗe ɓe wiyata ikamu. Irin ba Baagaaje ni, kooseel man ngel santa ni, ɗo ɗum ɓe wi'a ngel ikamu. To fuɗɗi fuɗugo ni ɗo, kanjum waɗi ɓe wiyata ko'e kooseeje fuu ikamu man. Ɗum kooseeje, amma kooseeje man pamare, walaa ko sendirɗe be towndire. Kanjum waɗi nokkuuje goɗɗe fuu ɓe wi'a ikamu man ɗo ɓaŋgiinde tan nokkuure. Halfitin iyeende man alal ikami, waato haa dow kooseeje pamare ko ɓaŋgiinde, wal jibali, e kooseeje mawɗe, iyeende man yaha tokka toɓugo haa ton. Wal zirabi, waato zirabu ɗo, kanjum fuu ɗo ba hooseere man. Amma walaa kaa'e kanjum kam, leddi man tan no non mofti. Wal awdiyati, e waadiiji, wa manabiti, e fuɗirde, ash-shajari, leɗɗe. Bote ndiyam man lutta ton. Qala Anas wi, nde annabiijo wi banni, fanqata'at, ndiyam go sey ɗam ta'i. Wa kharajna, min wurti, namshi, min ɗon njaha, fi shamsi, nder naange. Iyeende toɓaay no fa waabilire. O wi: "Allahumma hawalaina la alaina." Wakkati man sey ɗam ta'i fay naange fuɗi. Yettii wakkati gootel. Haa riwaya feere o wi'a: "Fama yushiru bi yadihi ila nahiyatin min as-sahabi illa infarajat. Wa sala al-wadi qanatu shahran. Wa lam yaji ahadun min nahiyatin illa haddasa bil jawdi." Haa riwaya feere to o waɗi ni ɗo, sey ɓe yi'a ɗam ɗon dillira to man. To o waɗi ni fahin ɗam dillira ni. To kooseeje heedi, to leɗɗe heedi, to ceeɗɗe heedi, ndiyam ɗo dillira ton. Namshi, min ɗon njaha, fi shamsi, nder naange. Sharikun, ɗo pukaraajo Anas. Sharikun qala, wi, fa sa'altu, mi ƴami Anasan, ahuwa ar-rajulu al-awwalu? Gorko ɗiɗaɓo mo tori Allah, waato darna iyeende ɗo banni ka ɗum gorko arandeejo go na, ko gorko goɗɗo feere on? Qala Anas wi, la adri, mi anndaa. Walaa mi ɗo tuuma ɗum oya to ko oya to, kamɓe kam to ɓe anndaa ni ɓe anndaa tan. Enen on ni yi'ata ba wi'go mi anndaa ɗo, waato bana na, bana kanjum ɗo, waato ɗum soynde anndal on. Ba goɗɗo o haaraay anndal sam, to o wi o anndaa ɗo bana yimɓe jalan mo, walaa ko o anndi. Alhaali mi anndaa ɗo ma kanjum ma ɗum anndal on, sey annduɗo anndata non man. To nden enen warti to goɗɗo wi anndaa man haa nokkuuje goɗɗe, kanko tan woni cekkujo. O laara fuuna, fombina, hirna, woyla, walaa ko nanndi be maako ma. O ɗo jooɗi. To o wi o anndaa man, yimɓe man wi'ata to on suli moodibbo. Jotta haa o wi o anndaa ɗo, woodi ko o ɗo anndaa na? A wi a hootan janngirde fa bana on bo haa jotta useni, haa to o yahata o jannga useni bana o ɗo o wi o dillan janngirde. Haa moy, mo jannginta mo? Ɓe mawnini, warti moodibbo, moodibbo, moodibbo go ɓe yi'an non bana non non o moodibbo man. Asee ɓe anndaa ma to o warti shu'ara o yi'tata. O yahi ton dow innde moodibbo tan, to o dillan ɗo, waato ɓe wi'a o ɓuri semmbe o kam o yaha o jannga kam. To o wi'a o anndaa ma ɓe wi'a ɗum fewre, woodi mo suni mo on. To jotta Anas wi, la adri, mi anndaa min kam. Woɓɓe feere wi o walaa nder juulurde may daga qissa man fuɗɗi, ko o wara ma o tawi qissa man fuɗɗi. Woɓɓe bo wi o ɗo ton man, o ɗo man on o heftay ɗum arandeejo na, ko goɗɗo feere. Ka ɗum no murrana ko ɗum arabiyu? O wi la adri, o anndaa. Bukhari wi babul istisqa'i fi khutbati jum'ati. Jotta en heɓi torugo iyeende ɗo, na sey to yimɓe wurti yehi yaasi wuro. Nder juulurde jamiire ni, Liman foti nder juulurde may o tora ƴi'e. Fahin liman foti nder khutba maako, o tora ƴi'e man. O wartira ɗum khutba, o torira ƴi'e be maajum, kanjum fuu ɗum waɗan. في خطبة الجمعة غير مستقبل القبلة. Naa ɗum torgo ƴi'e ka ɗum do'a ay. Do'a bo ɓe wi'no sey goɗɗo hoosita fuuna nder neediiji do'a man. To Bukhari wi, wato o tana huusutuɗo غير مستقبل القبلة. O ɗo tiiti dow yimɓe o tora ƴi'e man, walaa ko watta. Ngam woɓɓe feere ɗo wi'a to a toran Allah man ɗo, sey a tiita qibla. Wakkati a mari haaje torugo man ɗo, to hirna a tiiti, sey a taara, a waylita ni, a tiita fuuna, a tora tawon. Da dama annabiijo man tori Allah, o tiitay qibla man. Jotta ko en jangi, hadiisol en jangi ɗo nder khutba on o tori, e juulurde man. O ɗo tiiti bo hirna. Ko o ɗo tiiti dow himɓe. Ngam a yi'i Baitul Maqdisi man ɗo wakkati juulurde maako may Baitul Maqdisi tiiti. To ngam man o wayliti o ɗo tiiti dow himɓe. Kanjum Bukhari wi, حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي. Qutaybatu bnu Sa'id as-Saqafi yecci amin, o wi, حدثنا إسماعيل بن جعفر. Ismail bnu Ja'far al-Madani al-Ansari yecci amin. O jaɓi hadiisol عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر المدني. O jaɓi hadiisol may عن أنس بن مالك. Anas wi, أن رجلا, gorko, دخل, nasti, المسجد, juulurde, يوم الجمعة, nyande jumɓaare bo o nasti. من باب, o nastiri dammugal, كان, laatiingal, نحو, ngal ɗo jiha, دار, saare, القباء. Wato woodi saare ɓe wi'ata Darul Qaba'i. Seydina Umar nde wari mo accugo eggutugo, o accan duniyaaru, o wi, "يا عبد الله، انظر ماذا علي من الدين." Laaru le, nyamaande noy ɓe tokkata yam kam? Abdullahi wi'i tawi ɓe ɗo tokka mo nyamaande ko watta bana dirhamu 86,000. O wi, "إن أده مال آل عمر فأده من أموالهم، وإلا فسل في بني عدي، وإلا فسل في قريش." O wi nyamaande nde tokkata mo ɗo, ɓe soora ko o mari, to woodi ko o mari ma ɓe soora. To nyamaande ko ɓe soori ko o mari ma yoɓay nyamaande maako, ɓe mofta jawle maɓɓe, kamɓe ɓiɓɓe maako, ɓe soora. To ɓe soordi ko ɓe mari pat yoɓay nyamaande maako, ɓe ƴama Bani Adiyin ko'en. To Bani Adiyin wi walaa, ɓe ƴama Qurayshinko'en. To salori Qurayshinko'en, ɓe accida mo be nyamaande maako. To Abdullahi ɓe ummi, Seydina Umar wi'no mo o soora ko o mari tawon. Seydina Umar man ɗo mari saare. Sey o soori nde. Soorani Muawiya. Ceede saare go yoɓay nyamaande maako man. To nde nde sooraama, sey ɓe ɗo wi'a Daaru Qaba'i Dayni Umar. Nde yehi juuti, sey ɓe itti innde Umar kam, ɓe dingi wi'ugo Daarul Qaba'i, Daarul Qaba'i tan. Saare man kayre ɓe yoɓiri nyamaande man. To dammugal o nastiri man ɗo, نحو دار القباء, ngal ɗo huusiti, ngal ɗo jiha saare, wato nde ɓe soori ɓe yoɓiri nyamaande man. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم, Annabiijo ɗo dari, يخطب, o ɗo khutba. فاستقبل, gorko go huusiti, رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما, yaake maako o dariiɗo. ثم قال, hooti gorko wi, "يا رسول الله، هلكت الأموال," jawle pat halkidi. "وانقطعت السبل," ɗate ta'i. "فادع الله," toru Allah, يغيثنا, o yarna amin. Anas wi رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع, sey ɓaŋti, يديه. Ayi Annabiijo kam nde o torata fuu o ɓaŋtan junngo kam. Ɓaŋta. Ngam a yi'i ɗo ɗum salatul istisqa, en tammi janngugo Haa hadisol man, sey to en yehi ton mi waɗa bayani haala ɓaŋtugo junngo man. Anas wi'i kanko kam, o meeɗay o yi'a haa Annabi ɗo ɓaŋti junngo muuɗum tori Allah sey haa juulde yamɗitaaki ɗo tan, salatul istisqa'i ɗo tan. Annabi ɗo meeɗay ɓaŋtugo junngo man sam, o wi'i sey haa ɗo man tan. To o ɓaŋtan junngo man ɗo, ɓe wi'i nde go'o sey o femnotira ngo be balbe maako ni, Annabiijo man. Nde go'o bo bi wajhihi, o femnotira juuɗe man be yeeso maako ni. To o waɗan ni ma, o juttinay ɗe ma ɗe ɗo femnotiri be yeeso ko balbe kam. Goɗɗo waɗan ni bo na, woodi haa o waɗi banni man bo. To woɓɓe feere wi'i ni man ɗo ɗum khususiya on. Woɓɓe feere wi'i ɓaŋtugo junngo haa sallina ɗe hoore ɗo, ɗum khususiya Annabiijo, sey Annabiijo tan wattanno. Woɓɓe bo wi'i a'a, to mas'ala man saati, haaje ma man saati ɓuri semmbe, waɗugo ni man ɗo he'ata, sey a waɗa ni man on. Heɓa a annda lalle ɓanndu ma pat faama ko a torata ɗo huunde mawnde on haa Allah. Ɗo ɗum needi do'a. Goɗɗo to toran do'a ma ɗo mari adabuuji muuɗum. Ɓaŋtugo junngo ɗo nder neediiji do'a man. To o toran aran ni, o warta o laɓɓina ɓernde maako. Ko o nyaamata be ko o ɓornata kanyum halal. Ɓernde maako bo o laɓɓina. O gasna haa ɓernde maako ɗo, o ɗo tora Allah, kanko tan humtanta mo haaje maako. To o waɗi ni man ɗo, sey o handina kuugal boongal. Ɗo kam neediiji do'a fa, to a yiɗi Allah jaɓana ma be law banni a watta, sey a tokka sharɗi. Na a tokkata sharɗi, a hoo'a tardugol, a ɗo waali fooɗa kuye tan. Hunduko ɗemngal dimbata, kooli bo ɗo waali yaha. O harsa, o harsa, o timmina, o fooɗa pamare, o heɓi 100, o lora fahin. Ɗemngal maako bo dimbay. To ka ko o anndi o waɗi, to vowi banni man banni bo tan fa. En wi'no to zikru on a watta ma, a waɗa be tembe. En janngino ɗum, en wi'i ngam Allah wi'i ɓernde ɓii Aadama ɗo ɓuri hayre saatugo. Nde ɓernde ma ɓuri hayre kam, na hayre bo sey to a gaɗɗi nden a pusa nde ko? To na a dari a tarsini boɗɗum a pusan hayre man na? To a waɗi a ɗo yorsikini banni a wi'i a pusan nde, to na nde puse. To ngam man ko ɓuri hayre on to a yiɗi ɗiggingo jotta ɗo. Nden a wala waɗa ɗum be tembe. To a waɗi be tembe ɗo, kayre ma nde ɗo maata nde dimba haa nde yaha nde nelma. Goɗɗo bo ɗo sera ma ɗo waɗa, o ɗo yeeso ma, o ɗo ɓaawo ma, o ɗo ɗo, o ɗo ko toy. An a ɗo waɗa be tembe, kamɓe bo ɓe ɗo waɗa be tembe. Haa a dimbini fu ɓernde may nanay ɗum tan. Sey nde ɗigga tilis. Amma a ɗo fooɗa kuye, a ɗo de'iti, a ɗo numa, debbo ma joggi, a ɗo numa haajeeji ma ɗuɗɗum, a ɗo numa noy kuye kam, feere o anndata o yotti ma haa liman ɗo fa, o sala ladan mo ɗo ka pat. To o wari liman man ma o sala fa o ɗo dilla. To o yehi o fooɗa ɗiɗi, o lora fa o jokka. O ka o neeɓa yaa dow laawol ay. Haaje huɓata law, doole sey tokka sharɗi do'a man ɗo. A annda sharɗiiji ɗi moodiɓɓe wallini haala torugo Allah. En wi'i Annabiijo to o toran man ɗo, sey nde o femnotiri juuɗe man be yeeso maako ni. En yi'i bo no o torini. Ko o femnotira be balbe. Ko waɗa ni man ɓaŋta haa juuɗe ɓe saala hoore man. Nden na kala do'a fu bo o toriri ni man. Woodi do'a feere bo ni o waɗi. Bana haa iyeende man ɗo woodi o toriri iyeende man waɗi junngo maako ni. Na yiɗata ruuldere man nde jippa ay. Kanjum waɗi moodiɓɓe wi'i enen bo to a toran Allah ɗo, a ɗo tora Allah reene huunde feere on daf'u. Na daf'u be jalbu en mari na? To a ɓeddi taskiiru tati go, be ɗume fahin? Daf'u, jalbu, taskiiru. Timmi. To daf'u a watta man an bo ni. Kanjum waɗi ndotti'en haa ƙauye ɗo watta ni fiya junngo haa leddi ɗo. To fiigo kam jolay, amma waɗugo ni man ɗo kanjum kam moodiɓɓe wi'i, to ni a toran Allah reene masiibo on, to sey a waɗa ni man. Wato ɓaawo juuɗe ma man ɗo sey laara asama. Nder juuɗe ma man ɗo sey wato tiija leddi. To a timmin ni man no a waɗi fu, to a yofti shikenan. To a fiyi haa leddi ba ɓe fiyata may, shikenan, amma kanjum kam en heɓay haa moodiɓɓe wolwi dow maajum. Kadi ko al'aada na? A laaɓɓina ɓernde ma, a gasna, Allah hokkete ko a tori ɗo man. Nden a heɓa kuugal ma boongal, ngal a huuwi ngam Allah, a jo'ina haa sera wakkati a torata Allah man. Kuugal ɗo walaa haala sum'a, walaa haala mawnitaare haa maagal, walaa haala a waɗi ngam yimɓe yi'a, pat walaa, a waɗi ngal ngam Allah, sey a jo'ina ngal haa sera ma. To a toran man fa, ngam heɓa noy a waɗira tawassulu be maagal. Sey a heɓa du'a go Allah jaɓana ma be law. Ngam ɗo sey ɓe ɗo wara misaalu be hadiisewol, انطلق ثلاثة رهط ممن كان قبلكم bo, حتى أووا المبيت إلى الغار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. Nde tapaare man tallitino hippi maɓɓe nder ngaska, ko ɓe wi'i: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. Sey to on waɗiri tawassulu be kuuɗe ɗe on huuwi boɗɗe ngam Allah. Nden ɓe wi'i, nden ɓe heɓa ɓe wurta nder tapaare man. Ngam man sey gooto maɓɓe waɗiri tawassulu be kuugal mo, o wi'i: اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أنبط قبلهما أهلا ولا مالا، فنعيا بي في طلب شيء يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما قبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أنبط قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر. So wi'i, اللهم إن كنت, jotta o torata fa, amma o waɗiri tawassulu be kuugal may, اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أنبط قبلهما أهلا ولا مالا، فنعيا بي في طلب شيء يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما قبوقهما فوجدتهما نائمين. O ɗon yewta, o wi'i Allah, ndaa no mi wa'i, ndaa yaake am. Mi ɗon mari saaro, to mi yehi mi heɓi waddani ɓe kiikiiɗe e jaŋgo, mi hokkataa ɓikkon be rewɓe fuu, sey to ɓe yari luttaaɗam man mi hoo'a tan mi hokka ɓikkon be rewɓe. Allah am anndi kuugal ɗo, nyande go mi yehi mi ɓirani ɓe, mi waddi kosam bo, mi wari mi tawi ɓe ɗaani, mi yiɗaa mi hokka ɓikkon yara luttana ɓe, mi dari mi ɗo jogi taasel ɗo haa junngo am, mi dari dow maɓɓe haa weeti, ɓe fini, ɓe yari luttuɗam man, ɓe hoo'i ɓe hokki ɓikkon. Allah, jotta o torata. Ngam o arti o waddi kuugal kam. So wi'i, اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. A yi'i o arti o handini kuugal nde o tori Allah. Ɗiɗaɓo ma banni handini kuugal nden tori Allah. Kanko bo wi'i, كان لي بنت عم كانت أحب الناس إلي فعرضتها على نفسي فامتنعت حتى لمت بها سنة من السنين فجاءتني فأعطيتها 120 دينارا على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت، حتى إذا قدرت عليها قالت: لا أحل لك أن تفك الخاتم إلا بحقه، فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم. Sey to o handini ɗo, o wi'i, اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. O ɗo ma o handini kuugal bongal kam nde o tori. Ragareejo maɓɓe ma banni, kanjum waɗi ɓe wi'i to a toran Allah ɗo, a heɓa kuugal ngal a huuwi ngam Allah tan, a jo'ina kuugal ma may sera. Ɓaawo a laɓɓini ɓernde go, a heɓi kuugal, a jo'ini, a yaha a nanga, waɗa nangal kam, a wara a juula. To a naati darɗe ɗiɗi, shikenan, sey a maŋta Allah, a maŋta, a waɗa salaatu dow annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo ka pat neediiji du'a man. Ɓaawo a laɓɓini ɓernde, a handini kuugal, a nangi, a wari a juuli, a maŋti Allah, a waɗi salaatu dow annabiijo, a silmini, jotta ka ko lutti, sey du'a, sey a ɓamta junngo. E waɗiray, nde o naafi jotta man na. Wakkati man kanje tan o mari bo. Sey o heɓa kuugal ka o ɗon joɗɗini jotta kam sera maako ngal o wi'i ngam Allah. Enen ka sey en mbi'a Allah, a ɗo anndi lallay mi ɗo nuɗɗini giɗo ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, a ɗo anndi yidde nde mi yiɗi mo. Allah, mi ɗo waɗa fadanci be nuɗɗinki am annabiijo ɗo, be yidde nde mi yiɗi mo ɗo, waɗanam kaza. Enen ka to na haa ɗo ka toy? To julde ma to feere ma a julirta feere. To feere a tawa to o ardi yimɓe ɗo, o ɗo dari, o ɗo de'iti, ko ɗume ɓe hakkilo, taa ɓe wi'a o waaway juulugo. To feere maako, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. O ɗo diwa feere maako, walaa mo yi'ata mo ɗo ngam. To yeccam le, ɓe wi no a juulirta haa saare ma, to a ardino no a juulirta ma, to a ardino banni ma. Na to a hooti haa ma feere, to a hooti haa ma kam, to a ɗonno yaawa haa ɗo ngam a ardi yimɓe, to a hooti haa ma a de'ita. No a juulirta haa saare feere, to a wari a ardi bo feere. Holli a faalay diina ma may kenan. Riya nasti kuugal man. To enen ka sey waɗira tawassulu be yidde kadi yota kam. To ɓamti junngo go, to ɓamti junngo dow, to a toran Allah man ɗo, ɓaawo a ɓamti junngo ɗo, haaje ma man. Aran ni tawon, to heɓoto, a torira Allah man. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha go, a torira Allah man be inɗe maako. Ngam ɓe ɗo mari ijaba masin. Nden ɗiɗaɓol bo ɓe wi a gasna wakkati a torata Allah man ɗo, a ɗaɓɓita innde nde yaadata be haaje ma man a torira mo. Yaafuye on a yiɗi, woodi Gafuru ɗon bo. Ya Gafuru ighfirli, ya Gafuru ighfirli. Risku a yiɗi, ɗo bo a wi'a ya Razzaqu arzuqni, ya Razzaqu arzuqni rizqan. Amma yaafuye on a yiɗi, sey a wi ya Razzaqu ighfirli, pat ɗum Allah on a ƴoni kam. Yaafuye a torata fa nde a wi ya Razzaqu fahin. Ngam man doole on ɗo nder needi do'aaji, tawi do'a ma man Allah jaɓa do'a ma, sey a laara innde nde yaadata be ko a torata man ɗo, a torira. To laamu on a yiɗi ma, a anndi innde nde a ƴonata. To risku on a yiɗi ma, a anndi innde nde a ƴonata. To yaafuye ma, a anndi innde nde a ƴonata, nde yaadata be ko a torata man. Nden a tokkita bo, a waɗa a fuɗɗita, a waɗa a fuɗɗita, a waɗa a fuɗɗita. Ta a ɓeetina haa do'a ma man, ta a herta. Ngam to a ɓeetini do'a ni, Allah jaɓata do'a man. Abdullahi ibn Mughaffal ɗo, ɓiyiiko yehi naafi ɗo tora Allah man. Sey o wi, "Allahumma inni as'aluka al-qasra al-abyada an yaminil jannati idha dakhaltuha." Baaba maako man sey nani mo. Abdullahi nani ɓiyiiko ɗo wi, "Allah am, Allah am hokkam wato soorowol danewol car heedungol nyaamo aljanna to mi nasti aljanna man." Baaba ne nani wi, "Ko a wati ma be ɗo?" Annabiijo wi yimɓe feere tan waɗugo ragare zamanu ɓe ɓeetinan haa torugo Allah man ɗo. To Allah hokke aljanna, Allah reene hiite, walaa ko yaali ma be wiigo soorowol danewol ɗo ka, Allah man waɗanay ma. A wi'a Allah hokkam aljanna, reenam nastugo hiite. Shikenan. Nda a wi'a a soorowol danewol, a heedugol nyamre aljanna, kaza kaza, debbo kaza, ko a'a, to a nasti ɗo, to kuugal ma yotti heɓnugo ma ko a yiɗi man, a tawan ɗum on tan. To irin rewɓe wuro ɗo en ɓe a anndi man, a wi'ata jotta Allah hokke waane man, wance. A huwa bana rewɓe mawɓe jottiiɓe haaje nder hurul ayni en man ɗo, jotta bana ayna'u ɗon haa aljanna man. Ayna'u ɗo jaggotooɓe tan 70,000 wancititta be maako. Ɓe ɗo yeeso maako, ɓe ɗo ɓaawo maako, ɓe ɗo wuttudu nyamru, ɓe ɗo wuttudu narru. O ɗo dilla. Nder rewɓe go, o ɗo dilla, o ɗo wi'a, "Aynal amiruna bil ma'rufi wa aynan nahuna bil munkari?" Toy umrooɓe boongal, toy haɗooɓe kallugal? Banni ayna'u may wi'ata fa, to umrooɓe kuuɗe boɗɗe, huwe boɗɗe, huwe boɗɗe, kanko ma o huwa boongal man. Toy haɗooɓe kalluɗe bo? o daayita kalluɗe man. Ayna o ƴamata to ɓe, to woodi irin maako ɗo ɓamta junngo. To a anndi a nana hoore ma, a waɗi banni man a ɓamta, a wi'a dama. Rewɓe 70,000 jagganta mo feere maako. Ngam man ɗo kam haa kuugal ma on. Woodi debbo bi'eteeɗo Lu'ba, ɗo fuu nder huurul ayni en man. Lu'ba ɗo, rewɓe aljanna man be ko'e maɓɓe ma ɓe ɗo hayɗina mo. Way to o wangiti nder aljanna man ɗo, rewɓe man ɓe dara, ɓe dinga wi'ugo ka, "Ɗuba laki ya Lu'ba, ɗuba laki ya Lu'ba." Ka an ka wato mbeleeŋga woodani ma ya Lu'ba. Ɓe ɓadita bara ɓe meema, ɓe fiya wango maako. Ɓe wi'a, "Law alima ɗalibuna minki la lajju." Won ɗo ɗaɓɓitooɓe hurul ayni en haa aljanna. To ɓe anndanno haa woni kam, ko ɓe anndanno ko ɓe huwata ɓe heɓe, wallahi da ɓe doganno haa ɗaɓɓituki ma. Nden Lu'ba ɗo, a yi'i ɗo rewɓe aljanna wi'ata banni fa, kamɓe wi'ata mo ɗuba laki man, kamɓe moytata balbe maako man, nden kamɓe wi'ata law alima ɗalibuna minki la lajju. Kanko bo ɗo windi, Lu'ba man ɗo windi haa deydey dow tiinde maako ɗo, catol ɗo windi ton. To a yehi bo a yotti yiigo mo, a yi'an mo, a yi'an catol man. Ngol ɗo windi haa tiinde maako ɗo, "Man kana yabtagi an yakuna lahu misli, falya'mal bi da'ati rabbi." Kanjum on windi fa deydey hakkunde gite maako ɗo. "Man kana yabtagi an yakuna lahu misli," kala mo yiɗi mara irin am ɗo fuu, to falya'mal bi da'ati rabbi. O ɗowtana Allah haa o yi'a. Kanko ɗo ɓe wi to o tutan ma maayo duniya ɗo ma jam pat sey wela. To ɗo a wi'ata a ɗo jooɗi jotta a ka Lu'ba a yiɗi, ayna'u a yiɗi, to Allah hokke aljanna tan reene hiite haa a yi'a. Goɗɗo yaha yiida be maako, naa bo kanko tan fa. Naa kanko tan. Ɗo kam a heɓi jottiiɗo haaje nder maɓɓe. Kanjum waɗi ɓe wi to gooto nder rewɓe aljanna ɗo jippan haa duniya, worɓe ɗo pat sey maaya. Na waɗa ka laarugo tan, jotta innde huur ɗo na ya haarul ayni, gite wemban ɗum. To debbo huurul ayni ɗo jippan haa ɗo, sey gite futina hunduko maɓɓita. Ɗo laara. Wembi. Ɓuri sembe. To sey to ni babol aljanna man, haa goɗɗo nana kayefa haa ton. To ɗo Abdullahi ibn Mughaffal wi ɓiyiiko ɓeetini haa do'a. Haa nde o waɗa banni. O tora Allah kam aljanna tan, reena mo bo yiite. O acca ko lutti. Nden haa nder neediiji do'a go bo, ɓe yiɗaa fahin goɗɗo heerta. O waɗa kowagol. Akra ibn Habisin waɗi irin man, Annabiijo haɗi mo. Nde o wari o toran Allah man kanko, nde o naafi, o ɓaŋti junngo maako, sey o wi, "Allahumma irhamni wa Muhammadan, wala tarham ahadan ma'ana." Allah am hinnam min tan be Muhammadu, ta hinnu goɗɗo feere hawtaade amin. O bo na yi o waɗi kowagol haa tornde man, ɓe ɗiɗo tan o wi. Allah sey jarribi mo, neeɓay tam do'a go lori wayliti warti dow maako. Wakkati o wi'a o do'a do'a man ma, Allah hinna mo be Annabiijo tan, Annabiijo wi mo, "Kay Akra'u, huunde feesiinde a waɗani nde kowagol. Himɓe Allah no feesiri ɗo fu min be ma tan haa ton." Neeɓay fa kashafa an farjihi, on ɗo hunci farji maako tan o dari nder juulurde. Fa bala fil masjidi. O dari nder juulurde o waɗi ka sillugo. Fatanawalahu nnasu. Yimɓe li'ani mo, ɓe tappan mo sahaabo'en. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Da'uhu wa hariqu ala bawlihi sajlan min ma'in aw januban min ma'in. Fa innama bu'istu muyassirin, wa lam tub'asu mu'assirina." Sahaabo'en nangi mo, wi fiyan mo, Annabi wi, "Acce mo, acce mo, acce mo. Ɗaɓɓite ndiyam cafgal. Deydey ndiyam ɗo ɗam ɓuran coofe maako, ɗum wara rufa dow coofe maako." Shikenan, nokkuure may seni. Onon kam Allah ummi on, on hoynooɓe, na on sattinooɓe. A yi'i ɓe waɗani du'a maako kowagol, sey Allah jarribi mo be sillugo wakkati man. Heɓaama, jotta to o hoyi huunde aljanna ɗo, nde ɗo feesi, huunde feesinde banni, o wi kanko tan. Be annabiijo. Amma to o sillay ma juulurde man bo ɓe anndataa ko, to goɗɗo silli, a hoo'i ko ɓurata sille maako ma, ɗiggu e ndiyam, a rufi dow sille man, ɗum man senay. Kanjum waɗi ɓe wi huwa al-ba'ilu, huwa al-qa'ilu, huwa al-ba'ilu, huwa al-qa'ilu. Kanko on sillini juulurde may, kanko bo, wato, huwa al-ba'ilu, huwa al-qa'ilu, huwa as-sa'ilu. Kanko ƴami haala darngal, kanko on wi, "Allahumma irhamni wa Muhammadan," kanko seni nder juulde. Tati fu, to ngam man a tokkita do'a, ta a ɓeytina haa do'a, ta a herta bo. To a do'an ɗo, wakkati feere a do'ana derɗiraawo ma tan kayru, to debbo bo a do'a a hawta daga hoore ma man be luttuɓe yimɓe fuu. Hadiisi on ɗon Abu Dawuda filli ngol, to goɗɗo toran o fuɗɗira hoore maako. De dama annabi ɗon do'a ɗo fuɗɗira hoore mum. Nokkuuje ɗuɗɗe bo o wi'a, wato, "Rahimallahu Musa," Allah hinnu Musa. A yi'i o fuɗɗiray hoore maako. "Rahimallahu Yusuf," Allah hinnu Yusuf. Ɗo fa o fuɗɗiray hoore maako. To ngam man wakkati a do'ani derɗiraawo ma kanko tan, Allah waɗan waane kaza be kaza be kaza. To amma wakkati may malaa'ika'en do'anay ma. Wakkatiiji ɗiyeeji ɓuri haanugo goɗɗo tora Allah man? Wakkatiiji man kanjum waɗi annabi o jeerni ɗi. Woodi wakkati Allah, wato, ɓurata nanugo do'a. To goɗɗo do'i wakkati man Allah jaaban tan. Bana annabi o wi Laylatul Qadri, yawmu Arfa, lewru Ramadana, nyande jumɓaare. Ton awayel go woni haa nyande jumɓaare man ɗo woodi sa'ayel feere annabi ɗo wi to goɗɗo wafotiri be maagel, tiɗi duniya be lahira fuu. To, irin wakkati man ɗo, nden be ɓaawo juulde, o silmini ɗo. Ngam ɓe ƴami annabiijo, wakkatiyel ngeleyel Allah ɓuri nanugo do'a? Annabiijo wi caka jemma be ɓaawo juulde. To silmini farilla ɗo, wakkati man Allah ɗo jaɓa do'a masin. Nonnon bo caka jemma ɗo, umma yimɓe pat ɗo ɗaani tora Allah. Nden wakkati asugumri u'ata ɗo, annabiijo wi to a nani asugumri u'i ni, to ndi yi malaa'ikaajo, toru Allah, Allah jaɓan. Nden wakkati a janngata Qur'aana, banda ma to a timmini, a heɓi kadma, hinnuye jippan wakkati man. Ko a tori fuu, ɗo bo Allah humtanay ma. To nden wakkati julɓe moftata jotta irin joonde nde en jooɗi jotta ɗo, to en tori Allah ɗo ma, Allah jaɓan. Ngam o wi, "Wajtima'ul muslimina, wajtima'il muslimina wa majalis zikri." Yimɓe julɓe ɓe mofta banni, to ɓe waɗi ɗo Allah jaɓan. Nden haa yimɓe moftata waɗa zikiri, wakkati ɓe waɗi zikiri ɓe timmini kay ma to ɓe do'i, Allah jaɓan do'a man. Ngam haa en janngino haa kitabul haydi ɗo, "Wal yashhadna al khayra wa da'watal muslimina." Kanjum waɗi ɓe wiru nokkuuje man ɗo, haani rewɓe ma yaha be ɓikkoy peetoy, tunde Allah jaɓay do'a wakkati man. Ngam irin joonde nde jotta je janngirde ɗo kam, ɓe wi nde hefan joole 40. A yi'a a jooɗi haa ɗo a nyo'i goɗɗo, a jooɗi haa ɗo a huɗi, a jooɗi haa ɗo a wolwi haala feere, a jooɗi haa ɗo a waɗi hasadaaku. To a yalti a wari a jooɗi ɗo woni joonde ragareere, to ko a waɗi haa joonde man ɗo pat Allah yaafi. E nde kaffara joole fuu. To ngam man irin wakkatiiji ɗo, to goɗɗo toran Allah man ɗo, sey o annda, o hefta irin needi do'a man, o hefta wakkatiiji ɗo. Sey a tawa ko o yiɗi man ɗo Allah humtani mo wakkatiyel man. Summa qala, "Allahumma angisna" ko, "Allahumma angisna", Allah yarnu min, "Allahumma angisna", yarnu min. Qala Anasun, Anas wi, "Wala nahnu wallahi ma nara", min ngi'ay, "fi sama'i", haa asama, "min sahabin", duule, "wala qaza'atin", wala ta'e duule. "Wa ma baynana wa bayna sal'in min baytin wala darin." Min baytin, saare ko suudu, wala darin, wala saare, wala hakkunde amin be hooseere Sal'u. Fala nahnu wallahi ma ra'ayna, min ngi'ay, shamsa, naange, sittan, nyalɗe jeego. Ɓaawo annabiijo do'i. Thumma dakhala rajulun, gorko nasti, min dhalikal babi. fil jum'ati, nder jumɓaare. Jumɓaare go lori yalti. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'imun, dariiɗo, yakhtubu, o ɗon khutba. Fastaqbalahu, gorko go hoositi Annabiijo qa'iman. Fa qala, o wi: Ya Rasulallahi, halakatil amwalu, jawle halki. Wanqata'atis subulu, ɗate go ta'i. Fad'ullaha, toru Allah, yumsikha, o nanta iyeende man, anna, acca nde. Qala Anas, wi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fa rafa'a, ɓamti, yadayhi, juuɗe muuɗum. Summa qala, hooti Annabiijo wi: Allahumma, ya Allah, hawalaina, bangeeji amin, wala alaina, na dow amin. Allahumma, ya Allah am, alal akami, halfitin iyeende man, alal akami, dow ɓaŋgiinde, wazzirabi, e kooseeje, wa buduni, e deeɗi, al awdiyati, waadiiji, wa manabiti, e fuɗirɗe, ash-shajari, leɗɗe. Qala Anas wi, fanqala'at, ndiyam go sey ɗam ɗoppiti tan, ɗam acci toɓugo. Wa kharajna, min wurti, namshi, min ɗon njaha, fi shamsi, nder naange. Sharikun qala wi, sa'altu, mi ƴami Anas ibn Malikin, a huwa ar-rajulul awwalu, gorko ɗiɗaɓo ɗo kam ɗum gorko ƴamino Annabiijo arandeejo na? Qala, ma adri, mi anndaa. A huwa yele ka huwa rajul, ɗum gorko arandeejo mo torino Annabiijo tora iyeende go, ɗum kanko na? Fa qala Anas wi, ma adri. Kam mi anndaa. Nonnon man bo, Allah foondu en be sawaaba haa ɗo kadi. Alhamdulillah. Allah.